lah doh masuak lah. Ko bunda nyo mintak japuik lo iko. Bialah lo iko lah. Bialah lok sakalok lo. Deh, malah ayah ko, ko ha. Telepon dak diangkek-angkeknyo doh ha. Deh, kama lah inyo ko ha. Deh, malah ayah ko, ko ah. Telepon dak lo angkek-angkek doh. Deh, malah ayah ko sabana ko yo. Abel ma nyo yo? Telepon si Abel. Wih, bunda yang telepon. Halo, di ma ayah ko? Ndak jadi japuik bunda doh. Iyo, iyo, bunda, ayah takalok tadi ha. Iyo, iyo, iyo. Emang di ma ayah kini ko? Awak di rumah ha. Emang kau di ma? Di ma jo lai, lah luntur skincare bunda. Capek lah ha. Assalamualaikum. Bana mah. Oi, No. Oi, Bel. Siko duo. Mano? Lamo nunggu, No. Ado lai, lamo bana, capek banget. Nampak dek ayah ko lah luntur skincare bunda dek ayah ko ha. Kama se ayah emangnya tadi? Kan pulang dari pasa, anta amak kan tadi ya. Tadi langsuang siko lai. Lah makan ang tadi tu? Alun lai, dari pagi lo makan yang bunda. Kalau bunda masakan mi lai ndak baa? Ndak baa doh, apo salah lai? Pokoknyo lapa nah. Oke, bunda masakan lu yo ya. Tunggu deh. Ah. Ya, makanlah. Ya. Bunda, ayah maanta orderan lu ah, orderan pertamo. Ah, tu mi ko baa? Eh, masuak se ka dalam kulkas lu yo. Ma bisa ya, iko Pop Mie. Kalau dimasuakan ka dalam kulkas sih di Pop Ice nyo. Eh, di ma kau punya latak ni lu ya, pai lu ah. Ko balik lah. Nah. Ateh namo sia, Bang? Awak, Isan. Ya, yang masannyo ateh namo sia maksud awak? Oh, ateh namo Eno. Ha, pas. Kini aden se lah yang bayia. Usah lai, aden se lah yang bayia. Ya lai, ang patang lah mah. Waduh, kini aden se lah liak. Aden se lah, aden baru tarimo gaji ya. Gaji bara, Dang? Aden gaji sabulan duo kali. Aden tigo kali, Dang. Ha, Uda karajo bara kali? Oh, tiok ari. Berarti gajiannyo? Tiok ari lo. Ha, berarti Uda se lah yang bayia. Baa lo tu? Santai, bagarah Uda. Jadi kini ko aden se lah yang bayia. Eh, ang kan lah jauah-jauah ka siko. Jadi den se lah yang bayia. Ado ndak ado apo-apo doh. Jadi den se lah yang bayia. Tunggu lu. Maksud ang ndak talok den untuak mambayia? Nah, itu maksud den doh. Oi, manga lah bacakak? Diam lu dah. Niaik den eloknyo. Buliah ang ndak boros. Yang masan kan ang, jadi den se lah bayia. Aden kan lah manawarkan diri, aden se lah yang bayia. Pandiran banyak tu yang mah. Yang jaleh labiah banyak dari ang. HP-nyo labiah canggih dari ang. Pulsa den labiah banyak. Pulsa den 97 ribu dah. Pulsa den 98 ribu baru den isi tadi pagi, dakek rumah den pakai pitih 100 ribu, indak pakai kamari. Oi, kini alah, macam ni bebo lah. Kini ko ang bayia se lah iko lah, den pulang bagai ah. Yolah, daripado ribuik, incak uda se yang manonton yang mambayia lai. Tetap jo tu mah, bia labiah adil. Totalnyo bara dah? Ha, totalnyo 48 ribu yang mambayia. Ha, awak. Tunggu sabanta. Eh, ndak ado pitih ketek dah. Oke, pitih ang lu banyak. Deh, samonyo. Jadi gadang lah. Bayia lai. Bayia gadang lai. Wih, parah mah. Ha, tunggu lu dah, ado ide. Idenyo model ko dah. Inyo kan masan makanan. Abel. Abel, Sat. Ha, inyo masan makanan di rumah awak. Inyo. Sat. Ha, tu uda tibo. Bawa pasanan. Tapi uda ndak ado bali pitih doh. Tu baa caronyo lai? Bia adil. Awak mamipa se batigo. Ma lo bisa model itu? Uda ko ndak ado sato masan di doa. Oh iyo nak, ma lo mungkin. Maso awak yang masan, uda lo yang mambayia. Eh, ndak ado, dari awal den kan lah terlibat. Jadi ndak ado den ikuik doh. Serius ko dah? Susah lai. Eh, ndak ado lah, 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 langsuang sakali lah. Hom, hom, pim, pa. Bia adil, awak mamipa se batigo. Ma lo mungkin, maso awak yang masan, uda lo yang mambayia. Eh, ndak ado, dari awal den kan lah terlibat. Jadi ndak ado den ikuik doh. Susah lai. Serius ko dah? Ha, uda putiah surang. Tu uda yang kalah. Aden kalah. Yo. Jadi aden yang mambayia ko. Yo. Yolah, jan ribuik ang duo lai ko ah. Yolah, aden yang mambayia. Jan ang harus makan ko lah. Banyak dah. Padahal mah, kalau diundang sakali lai, den maagiah pitih mah. Siap. Hom, hom, pim, pa. Ya. Aduh. Mami di benda. Ha. Bara dapek orderan tadi ya? Hai, 48 ribu. Kan lai inyo bayinyo. Hai, ayah yang bayian.